Joy Baba Goria Taklai sini buisu horsini tongwani rok delicate rok busuk rok morok maring kha ba sini misil tawani pung tawani busuk rate kha bono tui salainai kebang kok sauni thangya tak ni rate sohono salainai ek number tongo misil jara moi kotor tanai hini tongnai rok ni ageo rate tongmani khene 150 taka hainga ba 150 only tabo khene 200 ingsinai ketal ni rang maring kha 200 দুই নাম্বার tongo punjua ba ageo morok mari tongo ni 20 টাকা hainga ba 20 rupees tabo khene 30 rupees ingsinai ba 30 টাকা tani ketal rate ingkene 30 টাকা ingsinai punjua masani te kaisa khene sip sela hainga ba mera sela bobu mera sela ageo rate tongmani 30 টাকা tongmani ba 30 rupees tongmani tabo khene new rate khene 40 rupees ingsinai ba 40 টাকা ingsinai new rate khene 40 rupees ingsinai faruk haiga pigion faruk ageo rate tongmani 20 rupees haiga 20 টাকা tabo khene bobu agene rate tongnai bo khene 20 rupees ni tongnai faruk ni horsini tongnai sini suwari rok ni jara horsini tongnai horsini salsini ageo rate tongo bo 550 টাকা hainga ba 550 rupees tongmani tabo haine rate ketalo bo agene tongnai 550 rupees ba 550 টাকা ge salsa phatisa sajangnai mui kotor misil phai age ba poha baha no sanai hinai tongnai rok ba goriani omo buiso sanai hinai tongnai rok longor khana haige ba sajanai nogo aro kena age bo 80 rupees tongmani rate phatisa ni dam tabo ketal rate dobo new rate dobo 80 rupees ni tongnai ba 80 টাকা ni tongnai engga horsini salsini tongnai bisingo pane je tongnai sini bukhuk joto tongnai rok ageo horsini salsini tongnai boroto tongnai rokni 100 টাকা rate tongmani ba 100 rupees tongmani tabo new rate dongkene 250 rupees ingsinai ba tabo ketal rate khene 250 tong ingsinai bohai inge jotono nok saimaka oma igen ketal rate sanajak pika sini ha hoda hainga sini jomatia hoda nengoi jotono hor kaham isa wati rabu wai tong bang kahanga sinama lian agar baidi jotono hor kaham konuka